Þetta er algjört hrun, segir eigandi breskrar ferðaskrifstofu áhuga á Íslandsferðum. Hann segist ekki muna eftir öðru eins á 50 ára ferli. Það styttist í gos við Grindavík og starfsmenn Veðurstofu Íslands tóku í dag niður mæli á þeim slóðum sem talið líklegasta hraun fari yfir. Óttast átök í Miðausturlöndum stigmagnist enn eftir að háttsettu leiðtogi Hamas var drepinn í Teheran í nótt. Íranir hóta hefndum og forsætisráðherra Ísrael segist viðbúinn því sem koma skal. Síðasti ríkisráðsfundur Guðna TH Jóhannessonar var haldinn í dag á Bessastöðum. Forsætisráðherra segir að þakklæti fyrir gott samstarf hafi einkennt fundinn. Halla Tómasdóttir verður 7. forseti lýðveldisins á morgun. Nokkur leynd hvílir yfir nýrri matvöruverslun sem hefur starfsemi í ágúst. Stofnendur bæði Bónus og Krónunnar standa að búðinni sem heitir því að bjóða lægsta verðið á markaðnum. Gott kvöld. Margir breskir ferðamenn þora ekki lengur til Íslands af ótta við eldsumbrot. Eigandi ferðaskrifstofu segist aldrei hafa séð annað eins hrun í bókunum. Mikil uppbygging er fyrir hugið í ferðaþjónustunni á Íslandi og hótel eiga rísa allt land. Þó eru blikur á lofti og margir finna fyrir því að áhugi á Íslandsferðum hafi dvínað. Einn þeirra Clive Stacey sem hefur selt Bretum ferðir til Íslands áratugum saman. Hann segir að eldsumbrotin við Grindavík hafi sett stórt strik í reikninginn. So from November 23 it's been carnage. I don't use that word lightly. It's we've never ever seen anything like it before. And I've been involved in the tourist business twice for about 50 years and it's weird. I've never seen anything like it. Jarðhræringarnar á Reykjanesskaga voru til að byrja með jákvæðar en eftir að eldgosin á Sundhnúkskýjaröðunni byrjuðu í desember segir Stacey fréttamiðla erlendis hafa nýtt sér það sem smelludólga. So we found even sensible news organizations some of them were exaggerating the dangers in Iceland and the common misconception is really that Iceland the whole of Iceland is a no-go area and it's very difficult to break through that. Stacey segir ferðaskrifstofuna hans hafa reynt að berjast á móti þessu með fræðslu og miðlun réttra upplýsinga en flestir hafi slegið hugmyndir að fara til Íslands út af borðinu allavega tímabundið. But temporary is turning into quite a long time and we don't really see anything coming out of Iceland which is changing this opinion. Í fyrsta sinn í 40 ár ferðaskrifstofan að selja fleiri ferði til Noregs en Íslands. Stacey vill að stjórnvöld hér á landi fari í svipaða herferð og eftir gosi í Eyjafjallajökli 2010. Eitthvað þurfa að gera til að andæfa öllum þeim YouTube-myndböndum og upplýsingaóreiðu sem ríki ástandið hér. Oh my god! If this was my country, and I feel sometimes like it is, I'd be doing something about it. I'd be doing something to counter this, but it doesn't seem to be happening. Even when we were told that money was being spent, we couldn't see any evidence of that. Og norðmenn kannast margir við þessar lýsingar. Ferðamennum hefur fjölgað þar til muna í sumar. Det nok flere grunner til det. Vi har vært gode på å markedsføre Bergen og Vestlandet, det spiller nok inn. Så det nok ingen tvil om at en svak norsk krone bidrar til å trekke folk til Norge også. Den valutan att göra, helt klart. Och de får ju då i tillägg tax-free på, det är bra valuta för dem och tillägg tax-free. Everything seems very affordable. We expected things to maybe be a little bit higher. Hvis vi sammenligner med 2023 så er det en vekst på godt og vel 9%. Sammenligner vi med før pandemien, altså 2019, så er veksten faktisk på over 20%. Velkommen Arna Már, þú ert ferðamálastjóri. Sjáuði þið merki þetta hrun í bókunum til Íslands? Já, þetta hans sláandi frásögn frá Clive Stacey sem hefur mikla reynslu í því að selja ferði til Íslands og það ber að taka það alvarlega þegar hann segir þessa hluti. Það sem við sjáum hjá okkur, ef við horfum á fyrstu 6 mánuði ársins, er að uppsafnaði fjöldi erlendra ferðamanna heilt yfir er sá sami og hann var í fyrra. Hins vegar það byrjaði árið mjög sterkt, byrjaði mjög vel, síðan hefur svona gefið að bátinn og bara núna í júní var 9% fækkun erlendra ferðamanna til Íslands.
Bretlandsmarkaður, ef við horfum á hann sérstaklega, þá var svo fjöldi sem við komið þessum afir ári núna fyrstu sex mánuðina, svo sami og væri fyrra. En horfir eru ekki sérstaklega góðar. Við fórum í gegnum ansi ítarlega greiningu ásamt Íslandsstofu og ráðuneyti ferðamála, þar sem við vorum að skoða stöðu og horfur ferðaþjónustunnar fram á við. Og það sem meðal annars var skoðað var flugframboð, það var bókunarstaða fyrirtækja, gistihúsa og það fyrir leitargögn á Google hvað fólk að skoða. Og það því miður þannig að það ástæða til að hafa áhyggjur því að það gæti verið samdráttur framöndan. En hvað hægt að gera til þess að sporna við þessu? Þar til þess að leiðrétta eitthvað misskilning eða upplýsinga óreiðu eins og virðist vera eins og framkomi fréttinni hérna áðan? Já, til dæmis í Bretlandi? Einmitt, já, upplýsingar eru mjög mikilvægar hér. Og hérna, það sem við höfum verið að leggja áherslu á er að það er mjög mikilvægt að hérna, endurreisa þær vélar sem við höfum í markaðssetningu til endra ferðamanna og þessar vélar hafa raunin verið stopp síðan 2022. Eftirspurn eftir ferðaþjónustu er ansi flókið fyrirbæri, þar sem margir samverkandi þættir eru til staðar, sumt höfum við engin áhrif á, sumt getum við haft áhrif á. Og markaðssetningi getur verið mjög öflugt tól til þess að hérna, standa vörð ímynd Íslands og að koma til að framfæra hér sé öruggur og einstakur áfangastaður. Segir markaðssetning, Clive Stacey kallar eftir því að stjórnvöld endurtaki leikinn frá til dæmis gosi í Eyjafjallajökli og fari í svona markaðsherferð, finnst þér það að vera góð hugmynd? Já og nei, sko ég myndi ekki verið kallað það markaðsherferð vegna þess að markaðssetning á að vera viðvarandi verkefni. Þetta er ekki eitthvað, við erum ekki að setja einhverja tilboðspakka í loftið, við erum ekki að þetta er ekki neitt skammgóðu vermir. Við verum að halda stöðugt á okkur verkefnum á sviði markaðssetningar. Þannig erum við í rauninni að skjóta styrkum stóðum undir bara fram til íslenska ferðaþjónustu. Við verðum svolítið að taka utan stýrið á atvinnugreininni og hérna og stunda hér markvissa markaðssókn stöðugt. Og já. Já, kæra þakki fyrir komuna, Arna Már. Og starfsmenn Veðurstofu Íslands tóku niður GPS-stöð í nágrenni við Svartsengi í dag. Fastlega búist við því að hraun úr yfirvofandi gosi renni yfir staðinn sem stöðin stóð á. Við erum örugglega með 15 stöðvar hérna í 10 km radíus frá Reykjavík. Þessir mælar eru gerðir þeirri náttúru að þeir nema minnstu hreyfingu í jarðskorpunni. Þeim komið víða fyrir í kringum óróasvæði. Þetta GPS-mæli. Þannig að hún bara að mæla staðsetningu mjög nákvæmlega. Þetta er rauninni eina þeim stöðum sem við notum til að mæla landrisi hérna á svæðinu. Einnig var tekið niður vindmýla sem framleiðir rafmagn, sólarsella og gasmælir. Nei, við ætlum ekki taka niður fleiri. Bara taka niður þessa því að áhyggjur og hraunir fara yfir hana. Það svona frekar líklegt. Nákvæmnin mikil nánast upp á millimetra. Upplýsingar berast í rauntíma og því hægt að sjá hvenær kvikuinnskot fer í gang. Losa bara neðri, getur bara tekið neðri úr. En fyrsta mælarnir eru teknir niður, þá hlýtur að styttast í gos. Já, já. Og það muni ekki einn mæli. Við erum ekki að tapa miklu þó við tökum þennan eina mæli niður, en við græðum aftur móti tækið. Kostnar við að setja upp svona stöð er 2,5 milljón króna. Rafmagni sem verður til er geymt í heljarinnar rafgeymi, þeir hafa frestað einhverra. Þetta er svona áraðanlegasta uppsetningin upp á þetta gangi allt árið. Það var sem mælar alveg fengið að vera í friði. Nánast alveg, já. Það hefur komið fyrir að segja geymust í stólið. Svona. Mjög gott. Íranir hóta hefndum eftir að leiðtogi stjórnmála arms Hamas var drepinn í árás í Teheran í nótt. Þó margir hveti til stillingar, ríkir óttu að atburðir næturinnar auki enn á spennuna í Miðausturlöndum. Dar nukhustin sa'at bamdad emruz, mahall iqamat Ismail Haniyeh dar Teheran mored isabat qarar gereft va yek nafar az muhafizan vey ham be shahadat rasid. Ismail Haniyeh var forsætisráðherra Palestínu frá 2006 til 2014 og leiðtogi stjórnmála arms Hamas fram til 2017. Hann var drepinn í loftárás í Teheran, höfuðborg Írans í nótt, en þar var Haniyeh staddur til að vera viðstaddur embættistöku nýs forseta. En það var stjórnvöld í Íran ekki tekið árásinni á gest sinn þegjandi. Þriggja daga þjóðarsorg hefur verið lýst yfir. Spenna milli stríðandi fylkinga í Miðausturlöndum hefur aukist til muna eftir atburði næturinnar sem og árás Ísraelshers í Líbanon í gær. The Iranian response will be very harsh and very severe. People like Ismail Haniyeh are considered as heroes who are defending the people of Palestine in
the very fact that he was murdered in Tehran makes it all the more important for the Iranians to make sure that the Israeli regime is severely punished. Ísraelsher hefur ekki gengist við ábyrða árásun í nótt, en hún samræmist yfirlýstum áformum þeirra að ganga milli bols og höfuðs á Hamas samtökunum. Hann ég hæst setti Hamasliðin sem hefur verið veginn síðan 7. oktober. Forsætisráðherrann Benjamin Netanyahu myndist ekkert á hann ég í ávarpi nú seinnipartin en sagði að Ísrael væri viðbúið því sem koma skildi. Óvíst hver næstu skref verða þó margir ráðamenn hveti til stillingar. Þá eftir að koma í ljós hvort þessir atburðir hafi áhrif á möguleika vopnahlé á Gaza en hann ég sat við samningaborðið fyrir hönd Hamas. Samningaborð sem hingað til hefur ekki skilað friðvænlegum niðurstöð. Guðni T.H. Jóhannesson stýrði sínum síðasta ríkisráðsfundi á Bessastöðum í dag. Ráðherrar komu til fundar í hífandi roki á Álftanesinu og áttu svo rúmlega klukkustundar fund og kveðjustund með Guðuna en hann lætur formlega af embætti á miðnætti. Þetta var bara í aðra röndina formlegur fundur sem að fylgir rótgrónum venjum og í hinna röndina viss kveðjustund og mikil tímamót í samstarfi ríkisstjórnar og forseta og einkenndist bara af þakklæti fyrir gott samstarf og góðar kveðjur til forsetans og hans fjölskyldu inn í framtíðina. Og síðan eins og alþjóð veit hefur Guðni verið mjög farsæll vinsæll forseti meðal þjóðarinnar og þess vegna finnst mér hann geti verið stoltur af sinni forsetatíð. Guðni fékk strax í upphafi sinnar forsetatíðar í ágúst 2016 flókin pólitísku verkefni í fangið. Hlutverk forsetans veigamikið þegar erfiðlega gengur að mynda stjórn fyrir landið, segir Bjarni. Það voru snemmbúnar kosningar og var þingrofið vegna þess að við veitum því ekki athygli þegar allt gengur vel en það þegar að kannski eitthvað kemur upp á sem að menn fara að leiða hugana því hversu miklu þetta skiptir. Þingkosningar voru strax haustið eftir kjör Guðna og illa tókst að mynda ríkisstjórn. Formenn allra flokka gáust upp og það endaði með því að Birgitta Jónsdóttir formaður Pírata skilaði inn umboði til stjórnarmyndunar viðræðna í desember. Það var vantaði upp á og vilja til að málamiðla í svona mjög stóru málum. Fimm flokkar höfðu þá reynt að mynda stjórn. Loks kom Bjarni Benediktsson ríkisstjórn saman í janúar árið eftir með sjálfstæðisflokki Bjartri framtíð og Viðreisn sem sprakk áður en ár var liðið. Guðni fjelst á þingrof og nýjar kosningar seint í október 2017. Í dag fjelst ég á þá tillögu forsætisráðherra að þing verði rofið 28. október næstkomandi. Vinstri græn, framsóknarflokkur og sjálfstæðisflokkur mynduðu ríkisstjórn í lok nóvember, undirstjórn Katrínar Jakobsdóttur og hefðu tekið sér margar vikur í viðræður. Sú stjórn enn skipið sömu flokkum en Bjarni aftur orðin forsætisráðherra eftir að Katrín sagði af sér í apríl og byði sig fram til forseta. Og 400 manns verða áhorvendur í Alþingishúsinu og Smiðju þegar forseti Alþingis setur Höllu Tómasdóttur í embætti forseta Íslands á morgun. Tveir risaskjáir verða settir upp á Austurvelli og almenningur búinn velkominn að fylgjast með. Starfsfólk Alþingis hefur staðið í ströngu síðustu vikurnar til að gera allt klárt fyrir embættistöku Höllu Tómasdóttur sem framfer í Alþingishúsinu á morgun að lokinni helgistund í Dómkirkjunni. Við erum búin að vera hérna á fullu alveg í bara rúma mánuð og hérna nú komið að enda sprettinum. Þetta eru svona allavega hér á þinginu, starfsfólk þingsins 30 manns sem að koma að þessu, þannig að, hérna, að það er búið að vera líf og fyrir sumar sem er svolítið öðruvísi venjulega. Fjölmargir gestir eru viðstættir og í þinghúsinu verða fyrir utan forsetahjón, fjölskyldu þeirra og handhafa forsetavalds, meðal annars fyrir forsetarlýðveldisins, fyrirverandi forsetaralþingis og forsætisráðherrar, forystu fólk flokkana, sendiherrar erlendra ríkja og æðstu embættismenn ríkisins. Embættistaka forseta hefur farið fram í þingsal síðan 1949 og verið mjög hefðbundin en nú ein breyting því það ekki forseti hæstaréttar sem setur nýjan forsetin í embætti. Það sem óvenjulegt að þessari embættistöku stýrir forseti Alþingis. Þetta eru raun og vera handhafarnir sem að setja þá nýkjörin forseta í embætti Forseti Alþingis stýrir athöfninni. Hefðir fyrir því að nýr forseti velji lag sem sungið við embættistökuna. Á morgun syngur Sigríður Thorlacius Vetrarsól. Sérstakir gestir Höllu sitja í nýbyggingu Alþingis Smiðju í þessum sal og fylgjast með af skjá. En þar verða líka fleiri gestir vegna þess að öryggisástæðum þurfti að fækka gestum í þingsal.
Hvað heldur að verði margir hér á morgun svona þegar mest lætur? Ég bara held að þetta verði alveg á 400 manns. Almenningur hvattur til að mæta á Austurvöll, þar verið að setja upp tvo risaskjái, þar sem hægt verður að fylgjast með útsendingu sjónvars. Þegar nýr forseti hefur undirritað drengskapar heita stjórnarskráni, koma forsetahjónin út á svalir Alþingishússins og minnast fósturjarðarinnar. Bein útsending hefst á Rás 1 og í sjónvarpinu á morgun klukkan 15.25. Og Guðni T.H. Jóhannesson segir embætti forseta Íslands hafa verið erilsamara en hann hefði gert sér grein fyrir. Hann kveður embættið sáttur og segist hafa notið þess að fá að vera í tengslum við fólki í landinu. Hann segir margt óvenjulegt og einstakt við embættið og það er til dæmis við fyrstu opinberu heimsókn þegar hjóna til Kaupmannahafnar. Ég man þegar ég var þarna að leggjast til hvílu í Amalienborg í risastórum sal að mér fannst örugglega stærri en fyrsta íbúðin okkar. Ég leiti hugann að því að síðasta skipti áður sem ég hélt til Kaupmannahafnar, þá hefði ég googlað ódýrt hótelherbergi nálægt lestastöðinni og þarna var ég komin í höll drottningar og áttaði mig líka á því að allt sem maður gerir og allt sem maður segir í þessu embætti er nokkuð sem fólk tekur eftir þannig að það er eins gott að standa sig. Og við talaði við Guðna T.H. Jóhannesson, Guðni T.H. kveður bestastaði, er á dagskrá sjónvarps í kvöld að lokum fréttum klukkan 21.40. Og þá að öðru. Á annað hundrað eru látin og á þriðja hundrað saknaði eftir aurskriður á Indlandi. Björgunar starfstendur enn yfir í Kerala í suðurhluta Indlands en úrhellis rigningar undanfarið eru orsök hamfaranna. Monsún úrkomutíma bylið stendur nú sem hæst í sunnanverðri Asíu. Óttast er að hvassviðri og áframhaldandi úrkoma torveldi björgunarstarfi. Þá hafa björgunarflokkar ekki náð á öll hamfarasvæðin vegna veðurs. The situation continues to be very grave. We have a situation where a large part of that region is still cut off and we have not been able to establish a secure access to that area and although we have been in touch on the telephone with some people there and there are reports that there are several casualties in that region which remains cut off and several people are injured. Framkvæmdastjóri nýrrar matvöruverslunar segist ætla að bjóða upp á lægsta vöruverð á landinu. Stofnendur verslunarinnar eru engir nýgræðingar á matvörumarkaði. Íslenskar matvöruverslanir hafa löngum keppstum að vera ódýrastar. Það er nefnilega allt ódýrt hérna. En í næsta mánuði opnar ný lágvöruverslun sem ætlar að reyna að skáka öllum hinum. Við ætlum að opna í ágúst verslun sem heitir Prís og erum að undirbúa það að koma og vera ódýrast á þessum markaði. Og markaður sem hefur ekki komið með neitt nýjan aðila á lágvöruverðsmarkað í 24 ár. Þannig að við finnum allavega fyrir mikill eftirvæntingu og spenningi. Nokkur leynd ríkir yfir opnun verslunarinnar sem verður til húsa á Smáratorgi. Aðeins verður ein verslun opnuð til að byrja með. Greta segir að ýmislegt verði gert til að halda vöruverði lágu. Opnunatíminn verður til að mynda styttri en hjá hinum lágvöruverslunum. Ekki verður tekið við reiðufé og aðeins verður hægt að borga á sjálfsafgreiðslu kössum. Herðu, við erum alltaf að hugsa hlutina bara svolítið upp og nýtt. Hvað getum við gert til þess að draga úr okkar kostnaði? Við vitum það alveg að við erum bara með eina verslun, þannig að í mörgum tilfellum erum við kannski ekki að fá sambærileg kjör. En við viljum bara aukna samkeppni á þessum markaði og erum að fara og horfa svolítið inn á mig við hvað við getum gert til þess að lækka okkar kostnað til þess að geta boðið viðskiptavinum betri verð. Prís verður hluti af heimkaup samstæðunni sem í eigu Orkunar sem aftur í eigu Skeljar. Stjórnarformaður Skeljar Jón Ásgeir Jóhannesson oft kenndur við Bónus. Greta segir að stofnendur Krónunar komi einnig að stofnun Prís. Greta var sjálf framkvæmdastjóri Krónunar áður en hún varð síðar framkvæmdastjóri heimkaupa. Ekki miskiplega, þetta er alls ekki auðveld vegferð. Það við erum búin að hafa mikið fyrir þessu. Þetta er trikki, það er samkeppni á markaði, en þetta er sérstakur markaður, það eru fáir aðilar á honum. Þannig að, já, við teljum að þetta sé svo sannlega hægt og eins og ég sagði, ætlum að leggja okkur á mörkum til þess að koma til móts við heimilin. Ólympíuleikarnir eru algleymingi, en fáir hafa hlakkað meira til leikana en hinn bandaríska Vivian Robinson. Hún er nú að mæta sem áhorfandi á sína 7. Ólympíuleika. Áhugin kviknaði árið 1996 þegar leikarnir voru haldnir í Atlanta í heimalandi hennar. Móðir hennar starfaði þá sem túlkur á leikunum og gaf dóttur sinni nælur þaðan sem hún fór svo að safna. Robinson vekur talsverða athygli á götum Parísar enda vel skreytt minjagripum frá síðustu 6 Ólympíuleikum.
Hún segir ferðina núna vera þá langdýrustu. Og meira af ólympíuleikum í íþróttafréttum hér rétt á eftir, en þá að veðri. Skil nálgast úr suðvestri og í kvöld má víða búast við rigningu sunnan og vestan til á landinu. Á morgun þokast skilin norður yfir land. Vindur verður yfirleitt fremur hægur og það fer að rigna á norður helmingi landsins. En sunnan heiða dregur úr vætu, stöku skúrir þar eftir hádegi. Hiti 8 til 16 stig. Annað kvöld styttir upp á norðaustur og austurlandi og það Rafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer yfir horfurnar að loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Guðlaug Edda Hannesdóttir varð í morgun fyrsti Íslendingurinn til að keppa í þríþrautu á Ólympíuleikum. Guðlaug tókst á við mjög erfiðar aðstæður í brautinni í París. Ég búin að leggja mikið á mig að koma hingað og þetta búið að vera ókvæmlega erfitt, þannig að það var ekki séns að gefast upp. Alfreð Gíslason og Dagur Sigurðsson mættust á handboltavellinum í dag í hörkuleik. Og Breiðablik og Valur áttust við í toppslag bestu deildar kvenna í fótbolta. Íþróttir hér rétt handa við hornið. Þá skulum við fara yfir það sem var helst í þessum fréttatíma. Þetta er algjört hrun, segir eigandi breskar ferðaskrifstofu áhuga á Íslandsferðum. Hann segist ekki muna eftir öðru eins á 50 ára ferli. Það styttist í gos við Grindavík og starfsmenn Veðurstofu Íslands tóku í dag niður mæli á þeim slóðum sem talið líklegast að hraun fari yfir. Óttast að átök í Mið-Austurlöndum stigmagnist enn eftir að háttsettur leiðtogi Hamas var drepinn í Teheran í nótt. Íranir hóta hefndum og forsætisráðherra Ísrael segist viðbúinn því sem koma skal. Síðasti ríkisráðsfundur Guðna T.H. Jóhannessonar var haldinn í dag á Bessastöðum. Forsætisráðherra segir að þakklæti fyrir gott samstarf hafi einkennt fundin. Halla Tómasdóttir verður 7. forseti lýðveldisins á morgun. Nokkur leynd hvílir yfir nýrri matvöruverslun sem hefur starfsemi í ágúst. Stofnendur bæði Bónus og Krónunnar standa að búðinni sem heitir því að bjóða lægsta verðið á markaðnum. Þessum fréttatíma er lokið og komið að fréttum af íþróttum og veðri. Næsti fréttatíma er í útvarpinu klukkan 10 og nýjustu fréttum á alltaf finna á rú.is. Við segjum þetta eins og að gott að sinni, verið sæl. Annað kvöld á RÚF. Ólympíukvöld. Samantekt frá viðburðum dagsins á Ólympíuleikunum í París. Halla Tómasdóttir, nýr forseti Íslands. Halla Tómasdóttir var sett inn í embætti forseta Íslands við hátíðlega athöfn í Alþingishúsinu í dag. Lífshlaup Mo Farah. Bresk heimildamynd um afreksíþróttamanninn Mo Farah. 9 ára gamall varð hann fórnarlamb mansals en nú er hann margfaldur heims- og ólympíumeistari. Brot er íslensk spennuþáttaröð